Shalom. Parahlado HKBP Jalan Lurah Cimahi. Pasatot tusudi ruas dohot tamu nomor minggu di Tikion. Horas. Selamat datang, selamat beribadah madihita saluhutna. Tapuji matuata sian buku ende nomor 580 sada, sada 1 ayat 3. Oh
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di perbadia na tumopalangi dohot tanoon. Amin. Saitong dumamerengi mataku tu Jehova, aibana domangenet patu sian jorgong, saya dopakon maau jala asi roham diahu, ai punjung jala nadangul doau, hodo ale Jehova dihaluguton rohaku, ale di bataku marhaposatu hodo au, sai unang pailaau, haleluya. Ale manamin na di benua ginjang parasi rohana sumurung di sude jolma, dang diolani ho anak muna sasadai, dilehon hodo ibana humopop hami mamorsan dosa nami sahat tuhau na pinarsilangi, sai patugu marohanami, ausanang ganggu rohanami maka porsiai hasesani dosa nami, ausanang mendele hami alani dosa nami, alai asa positu tu rohanami di asini rohamna godangi, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak haholongani rohami. Amin. Tapuji tu atas yang bukan de nomor 560 sada ayat sada. Tangi honamu ma patik ni debata, ima sian patik perjolo satu patik paupaton, patik perjolo, audo Jehova debatam ninna debatata, dang jadi merakup au bainonmu debatam, patik paduahon, dang jadi kanaonmu jala dang jadi sumanonmu, manang ahana di benua ginjang dohot na di banua tongaon, rodina di bagasan aek na diturun ni tano, iyang gotong gabe si sombaon manang si oloan. Patik patolhon, dang jadi dohonon guar ni debata, iyang gosoture dalanna, ayo hona umna dosugot akan amar sineang di guarna. Patik pao paton, ingot hamu mapabadion hari minggui, dinaonomari maulahamu nasa si ulanmu, alayang gori papituhoni, ari paradeanan ni Jahua debatam doi, dang jadi homangula anggo dinasadari, manang anak mupe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi pangisi ni hutani halak pena mangebati hutam. Ai di naunong mari di topa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina, dungi maradian do ibana di ari papituhoni, di baheni do umbahen dari pasu-pasu debata Jehova ari paradianan nai jala di parbadiai, ido sahatna atong rak magidogo kumahita lau mangulaon patik nai. Letuan debata saya pergugui mahami lau mangulaon naumbar tu patikmi. Amin. Tapuji tu atas yang buku ende nomor 680 sada ayat sada dot ayat 2.
patopoti madosata tua dopani debata mertangi yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata paragugu na suatu dosan sitopa nasanadong paruhum natigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolma nopoti dosa nami. Akan nahula hami marhitesian pangalasyon nami di patikmu. Ima marhitesian tubuh-tubuh ni rohanami na roay. Nang siyan pakateon nami na suture. Rodi panguluyan nami di hisap-hisap ni rohanami. Nata masitutudo hona uhum hami alani dosa nami i. Alay na sotar sosol bagi dohami nuaing alani i. Asi roham di hami ale di bata nami. Perdengan bahasa jala parasi roha doho alania anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami saluhutna. Jala suruh mato di perbadia tu rohan nami be. Asa tarbahen hami mengului ho di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabe sahat hami tu hanguluan na sora suda. Na pinarbagabagam dia kana porsea di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabagama hata baga-baga taringot tu hasisani dosa. Romahamu tuahu asa mangulu tondimuna ninna Tuhan Jehovah. Tung sura rara dosa muna songon abit bunga dapdap. Botardo bahenot ku songon itak. Nak perara songon abit hasumba. Gabe songon hapas domuse. Hasangapon ma di debatana di ginjang. Amin. Tak puji tu atas yang buku ende nomor 410 sada ayat sada. Corina Gloria.
Tabege ma hatani debata turpuk ni hari mingguon imana tersurat di buku Panurirang Yohanes bindu 4 mamuka sian ayat 21 ayat 26 tajahama secara responsoria. Didolokan do mertangiang ia upunami gabe didok hamu ikon Jerusalem do pertangiangan. Disombahamu do naso binotomuna, hubotohami do nahu sombahami, ai bangso Yahudi do haroroan ni haluaon. Tondi do anggo debata, asa akan martangiang tuibana, patut martangiang di bagasan tondi dohot hasitongan. Dunginin na Jesus mamandoki bana, au doi nama katai dohoto, ido sahatna, martua doa kana tumangihon hatani debata jalan peopsa. Amin. Kor inahanna.
Tapuji Tuhata marendeta sian buku ende nomor 125 ayat 1.3. Tindakon maha porseotai sungunahina tindakon hidung atas sa porseaon di sandok portebion rap mahita mandok au porsea di debata Jehovah idoa mau pargugun suatu dosan na tumo palangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tidebu ni si Maria na kebagabian si Anton di berbadia andorang suha bubuan Ido Tuhata na tumao na bernit di pangumuni selatus na mate terpajal doi banani o persilang na tua tu banuato rodong ditanom na mulak mangulu dari potoluhon na manaik terus surko la hondul tu siamuni debata Jehovah amanai pargugun na suatu dosani isimai banai ba ilmas mulak sugu tu tanon manguhumi alak na mangulu do na mate au persia di toni perbadia Jalarung sada huria nabadia, huria atau parnia la Kristen akan nabadia, do desisani dosa, do diatai namandok, mulak mangulu sugu daging halak nong mate, do dia nguluan dosa sudah, amin. Tapi kema tik-tik namasa di uriata di mingguan. Shalom. Horas madihita salutna. Tikting namasa dot nanaing pamasaon di Huriata Minggu 12 Maret 2023 Goarni Minggu Okuli Saitong do mangaranapi mataku dopak Jehovah. Topik ni Minggu Marsomba sian nasaroha tu debata. Koinonia 2.1 Sermon Parhalado. Sermon Parhalado pada hari Selasa 14 Maret 2023 masuk pukul 17.00. 2.2 Sermon Wek. Rabu tanggal 15 Maret 2023 masuk pukul 19.00. Wek 2 di Rumah ni Amang Situaje Manurung Inang Boru Panggabean Jalan Haji Tajudin nomor 144. Wek 4 di Jabuni Nyonya W. Si Hombing Boru Simangungsong Gang Haji Juwaria nomor 34 Gunung Batu. Wek 6 di Bagasni Amang SK Simanjuntak Inang Boru Siagian. Alamat di Kota Bali Residence Cluster Bangli Blok 1 nomor 6 Padalarang. Wek
walu dibagasni amang situa haye Panjaitan inang boru Siombing Ki HP Timur. Kamis tanggal 16 Maret 2023 pukul 19.00 WIB. Wek 1 dibagasni inang Nyonya Nainggolan boru Panjaitan Jalan Tipar Timur. Wek 3 dibagasni amang ST Sitorus inang boru Pangaribuan Jalan Pojok Utara 1 Gang Karya Muda 5 nomor 46. Wek 5 dibagasni Nyonya Siagian boru Sibarani Opung Jevanya Jalan Raya Kolmas Gang Lio Cimahi. Wek 7 dibagasni inang Nyonya S Butar-Butar boru Hutajulu Komplek Bukit Permata Blok 1 Blok I1 nomor 17 Cilame. Wek sia dibagasni amang TTF Silaban inang boru Panjaitan di Bumi Pakusarakan 1 Blok 2 nomor 12. Marturia 3.2 persembahan bulanan. Pada hari ini Minggu 12 Maret 2023 dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan bulanan untuk bulan Maret 2023. Mari kita memberikan yang terbaik guna pekerjaan dan pelayanan gereja kita. Pemberitahuan 5.1 berita kelahiran. A. Pada hari Kamis 16 Februari 2023 yang lalu, Tuhan telah mengaruniakan seorang putri kepada keluarga R. Lubis Inang Boru Togatorob yang beralamat di Komplek Taman Bunga Cilame, Wek 7. B. Pada hari Minggu tanggal 5 Maret 2023 yang lalu, Tuhan telah mengaruniakan seorang putri kepada keluarga Amang PP Gultom Inang Boru Harianja yang beralamat di Jalan Pasopati 1 nomor 64 RT 3 RW 11 Cimahi masuk W3. Ibu dan anak dalam keadaan sehat. Kiranya anak tersebut tumbuh sehat dan diberkati Tuhan. 5.2 jemaat atau ruas parguru. Terhitung hari ini Minggu 12 Maret 2023 menjadi jemaat parguru keluarga Arifin H. Siregar Inang Sirmauli Boru Sitinjak yang datang dari Gereja Pergerakan Kristus Bandung saat ini berdomisili di Komplek BPS Tani Mulia Wek 9. 5.3 kunjungan gerejawi. Pada hari ini Minggu 12 Maret 2023 pada kebaktian pagi tanggal pukul 8.30 WIB Punguan Kur Galileo telah mengadakan kunjungan gereja ke Gereja HKBP Resort Bandung Barat dan sekaligus penggalangan dana untuk pembangunan gedung sarana dan pendukung gereja kita. Adapun kunjungan tersebut dipimpin oleh Amang Pendeta Hasian BMS Purba STH dan didampingi oleh Amang Situa HMT Tambunan. 5.4 sermon Manang Konven Distrik. Pada hari Senin tanggal 3 April 2023, gereja kita menjadi tuan rumah pelaksanaan konven HKBP Distrik 18 Jabar Tengdi dimulai pukul 10.00 WIB. 5.5 ralat keuangan. Pada warta Minggu 12 Maret 2023 tertulis nama Roida Novelin Boru Panjaitan dalam kolom sumbangan pembangunan seharusnya Zulwitner Panjaitan. Ralat keuangan di halaman 10 sumbangan pembangunan dikoreksi, totalnya itu tertulis tercetak 104.486.000 yang seharusnya 102.486.000. Sonima warta di Minggu ta sadarion. Horas madi ta salutna. Tapuji matuatta sen buku ende nomor 574 Malaysia ayat sada dot udutna uhut ma papungon pilihan sada A dot sada B.
debata na sumurong siyan sa luhut na roha, ima mga raboti ati-ati dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Oras ma dihita. Songodi manang ama namin na maddohoti acara parminggon live streaming upasat tami matuhamuna horas ma dihamuna. Ama nami ina nami nagabi jamita dihita di parminggot tamanogodon imana tarsurat di Psalme siap 5 mamuk kami sian ayat sada sahatu 10 sada. Psalmen siap 5 ayat sada sahatu ayat 10 sada marsi ka soreng mahita madjaha. Betahamu itay dehon ma Jahoba itaulopon ma partano batoan ni hatuauta ay debata na tibbuldo Jahoba jala raja bolon mengatasi sude akka debata. Guru di ibana do laut, jala ibana do tu mopasa, jala tangan nado jumadihon tano darat. Aibana do debatata, jala hita bangso pinarmahanna, jala biru-biru tanganna. Sadarion au ditangi hukamunia suarana. Uju nani ujunan ni akka opumuna au tung diuji au atik penang di dana sida pabahenakku. Jadi pola marwariau di bagasan rimasu molotung masuk nasida tu para dianakku. Olak ni ima sahatna. Hurian itu hatta nagabe goari mingguta nakiningan di bagasan minggu 12 Maret 2023 on ima minggu okuli. Saitongdo mangaranapi mataku do Pak Jahoba tersurat di Psalme 25 ayat 15a jala nagabe topik ni mingguta sadarion ima marsobba sian nasa roha tu debata menyembah Allah dengan sepenuh hati. Dinabonget hita tu minggu okuli namar lapatan saitongdo mangaranapi mataku dopak Jahoba naing dohononan yan tu hita asal sian goarni minggu tahun ditugu do hita laho pati gorhon panatapota tu debata Jahoba sian nasa rohata. Jala memang nakiningan saurdot mai tutu sian guarni mingguta ima marsoba sian nasaroha tu debata menyembah Allah dengan sepenuh hati. Marsoba sian nasaroha tu debata. On masada panjauan ni Tuhani tu tonga-tonga ni ngoluta ganup. Ahadwalana tutu ubaina ikon marsobahita tutuhani tutu naarongdo sialana. Ima hinorhoni dengan bahasa ni debata. Naung pinatongon na
tu bagasan ngelut taon dang dukea marpacohotan asini rohani debata Jahoba na majadihon saluhutna nadi hasyanganon. Jalan debata Jahoba do na tumapahita jolma. Debata Jahoba do na paluaho kita sia dosa di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Jala debata Jahoba do debata nasai toktong mangalehon narikot di bagasan ngulut taon. Alani hamunak kamang do tamunak kainang tungdenggan situtudo molo marsobahita tutu tu ado pandi debata siana sarohata. Jala memang ido didokon di buku ede 360 sada ayat sadai. Na dengan situ tudo memuji debata. Ido tong diajak dohita di bagasan turpuk jamita di Psalmen 55 ayat sada 110 sadaun. Asa taarahon parto dio taon, asa taarahon hapur siau taon, holan mamuji goarni debata Jahoba. Hamuna kadongan mangihuton turpuk jami taon, arong donin na dua rumang di odolan di parpesal menon, naikon tahangoluhon parsobaon tu debata Jahoba. Na parjolo sahali diarahon parpesal menode yang notabene adalah Daud, diarahon dohita di bagasa sadarion, maka tidakon debatado Jahoba natu mibul. Heado amang do tamu nakainang di sadatiki adong masahalak parjamita na marjamita di sada huria na patorakon songodia do wasoni debata na manopa dohot na jumadihon sude akka na adong di tonga-tonga ni hasyanganon. Jaladuk sipul parmingguoning Roma sahalak ruas ni huria mabay sukus-sukun tu parjamitai didok masongonon amang didok amang nakinin ia debata ima debata nagok waso namanopa nasana adong di tonga-tonga di hasyanganon alay suku-suku kunuaing amang ahado amang ulaw ni Tuhani adorakso di topa debatado pe hasyanganon. Ubagay hohoma sude akaruas di huria na mabegesai jala songon na diolopon parjamitaima suku-suku ni. Ahado tutu ulaw ni Tuhani adorangso manopa sude na adong di hasyangani. Alay didok parjamitai matu ibana. Di botohodo amang ahana di toppa debata adorakso di toppa ibana dope nasa di hasyanganon. Iya na tinoppa ni debata imasada licing-licing lao mga licing halak na say somal mga leon sukus-sukun si songoni. Upege alus ni parjamitai gabe hohomma amatai huhut maila jala akana toropipe laos mekelma. Dungi di dok parjamitai ma musena. Amang adong do hahomion di debata naso tardodo ni pikirata
jaladak pola lo jahita manigati i. Narumikot ima. Bohado hapor siauta tu debata. Tohodo hita porsea sian nasa rohata pabua pargogo naso hatudo sado Tuhani. Tapar hanalom do di bagasan rohata ima didok parjamitai turuas na mandukuninak kiningan. Dungi hamunak kadongan dirimang-rimangi akana toropima di bagasan rohana. Tutudo, tohodo tutu, dak pola gajang pikirata sahatusi. Narumikot ima, bohado hita porsea tu debata. Alanido hamunak kadongan. Di bagasan turpukta sadarion di hati dakon parpesal menodo hadirion di debata nasun hinagugui ido bain di dok ibana beta habu itai dehon ma Jahoba itaolopon ma partano batoan di hatu autai. Sadok amang inang parpesal menon majohon sudehita akana porsea mangedehon puji-pujian tu debata nasun hinagogoi. Ahadu alanau bain dijo ibana sudehita mangedehon debata pujian tu debata Jahoba. Alusna ima ala debata natibuldo Jahoba jala raja bolodo ibana mengatasi sude aka debata dang adong songon ibana nagabe huaso jala dang adong tudosana manang tudia pe debata nasun hinagogodo ibana debata namarhuaso do ibana. Alani naing mahita sude ruas di huria natinopani debata marsitoto marsinggang diadopan ni Tuhani marsoba diadopan ni Jahoba. Mangedehon puji-pujian, mangolepon debata partano batoan ni hatu autai. Jalana paduahon hamuna kadongan didokon parpesal menodo takas tuhita. Kenapa kita diajak untuk memuji Tuhan? Alasan naima Jahobado si parmahan jolma. Jahobado si parmahan hita jolma. Dona kiningan demuna ina gloria iate. Denggando panogum ali Tuhan debata di akadorbia na pinarmahan mi. Ini merupakan satu ungkapan ajakan pemazmur bagi kita hari ini yang mengatakan kenapa kita memuji Tuhani ala didokon parpesalmendo di bagasatikyon Jahobado namarmahani hita jolma. Songo dia do permahanan di dewata tu hita jolma di patudos parpesal menodo hadirion di debata songon parmahan na burju mana marmahani hita jolma tudosan dorbia nahina holongan jala di patongo do hita tu akka japalan na lomak jala di togu do hita tu aik hasonangan nang pe ragam di parmaraan alai Jahobado nama dongadi hita.
On mana di goran anak kiningan pesalmen 20 tolui. Jahoba si parmahan. Jala terkoneksi sani dosa sitong nai. Disabukon san pesalmen 20 tolui dosa sitong nai. Imana kiningan mulu tabereng dalam konteks perjanjian lama. Tapi kalau kita mau melihat dalam perjanjian baru, takas do memang didokot disi isero si parmahan hita. Tuhan Yesus do namar mahani hita. Ay kaniro edeta Tuhan Yesus si parmahan. Au biru nado. Tuhan Yesus si parmahan na burju na sumeahon dirina humakop hita jolmaon. Molo jauh bado si parmahan hita. Totu song raja dauton mahita madok di bagasan hapor siauta nasitong. Jauh bado si parmahanau dak tagamon hurangan aw. Dada hulan nanyodolhoni parpesalmenon di bagasan turpukon. Jauh bado si parmahan aw. Alay adong dope museng hamunak kamang do tamunak kainang marhite ayat pitu didokod disi. Sadarion au ditangyo kamu nian suara on unang ma hamu marungut-ungut di bagasan ngolumuna songon namasa uju di Meriba. Jala memang padohano namar bocir sian pangalahuni bangso Israel. Namar takang ni roha meda Jahoba uju di masa dohot di Meriba. Boydon no tajahay di 2 Musa 10 pitu ima uju marbada bangso itu si Musa di dokna sidama di tonga-tonga tado ulaning Jahoba manang dang. Nah ini merupakan suatu pertanyaan yang mendalam bagi kita. Sodo tutu jojot hitat martakang ni roh. Mengeraskan hati kita. Molo di bagasan konteks di pargoluota baboido tutu dohonota biadu tutu. Ya dua martakang ni roha. Biado tutu takang dorohaku tu amat taku. Biado tutu takang dorohaku tinataku. Biado tutu takang dorohaku tu anakku. Biado tutu takang dorohaku tu keluargaku. Gudang do konteks-konteks mengeraskan hati. Manang na dihatabata di dokon martakang ni roha. Naboi berengotasian segi pemahamata manang sian akka ulauta namar sudut-sudut. Biado tutu. Songon pimpinan proyek kau sodo neng takang ruhaku tu akka bawah hakon. Bado tutu. Songon pimpinan au di sada perusahaan apa manang nadi perusahaan na berjalan di obat-obatan atau perusahaan-perusahaan yang lain. Bohado tutu sodo natakang rohaku tu aka jolma nadong di son manang na adong di karyawan on. Nah kembali kepada Tuhan. Jangan-jangan kita sering mengeraskan hati kita kepada Tuhan. Jojot hita martakang ni roha tu debata songon bangso Israel namar takang ni roha dan bisalah kita bilang dengan kita bisa bilang dengan bahasa sederhana tak tahu dirilah mereka di situ. Nunga ditogu Tuhani nasida asian bangso Mesir jalanunga
ditogu na sida tu japalan na lomak. Alay holan alani aek ya na memang mawas na sida hati hai di meriba game berbeda bangsoi dohot si Musa ya game berbeda bangsoi dohot si Musa ano bodo taberengi di 2 Musa 10:7 ayat sadadot selanjutnya bodo tajah hamuna kadongan nakiningan tarokon jangan-jangan gabe boido hapor siota dang polin tu debata. Hinorhoni na jojot hita ragu. Hinorhoni na jojot hita khawatir. Hinorhoni na jojot hita dang marpos ni rohabe tu debata marhite tangyang ta. Hinorhoni dang mabiar hita dang tahapo sibe debata alay ido nakiningan edeni inahanay hamuna kamang dota muna kainang jangan goyah imanmu bahwa Tuhan menyertai jalanmu tetaplah berpegang kepada Tuhan kepada firman-Nya bahwa langkahmu tetap dibimbingnya. Koni sa sitong na konteks menyembah Allah. Siya nasa roha do siya nasa rohata. Danguraw rajut rohata. Daku boto uraw rajut rohamu namang di bagasa tikyon. Usukuk kamu namang. Uraw-uraw na yung ju rohamu na. Si Pata. Bahamu inang. Uraw-uraw ju rohamu na. Jangan-jangan kita seperti bangsa Israel ini. Martakang ni roha maradopon. Debata. Martakang ni roha tu pamimpin nai ima si Musa. Jangan-jangan kita sering seperti itu. Mengeraskan hati kita di hadapan Tuhan. Alay yang gau yakin do 100% jemaat HKBP Jalalura Cimahi nak kada burju. Amin. Kau ni duatong. Ikon burju-burju. Jala dangi tormarungu-tungut kan ido nak kiringan namasa di bagasan turpukon. Sasautik kola na marungu tu bangsa Israel tu si Musa. Napamateo mo na mahami nang guapalates perangarong dison ninna. Idokon na sida lebih sejahteranya kami di Mesir ninna. Hape boado marsiak do na sida di Mesir. Di parhatobad do na sida di Mesir. Jala gabi diungutunguti. Gabi takang rohana. Maradopon debata nang maradopon si Musa. Karena itu firman Tuhan pada pagi menjelang siang hari ini amang inang. Ternyata dang di halo mohon rohani debata moloneng marsobah hita tu debata dang lomo rohana martakang ni roha hita. Imajuna perjolo. Dang lomo rohani debata tasobba ibana alay se marungutungut tita. Rohita tu gereja holan na marungutungut tita, holan na subangan, holan na tu pembangunan. Ay kat tarida do kanarong buhini debatan waeng di jolo ni gereja taon. Hape saya tau ngutunguti aka situaon, tau ngutunguti aka panitia pembangunanon, tau ngutunguti padi taon. Ay kat tarida do patardo nei dangarong nabuni. HP say tangutunguti. Bahkan nga tangutunguti martakang ni roa hita. Bada berarti dang pas dope hita marsoba tu debata sian nasa rohata. Alehamuna kadongan sungod dia do na marsoba di bagasan parsobaon di debata
manang marsoba siyan nasa roha tu debata. Di baga sa turpukon, diajari do hita amang do tamu nagkainang. Mari kita tetap mengkonsentrasikan hapur siyaw tao tu debata. Unang ura-ura hita di palidak-lidak todini sibulis. Unang ura-ura hita di palidak-lidak todi jutni roha. Unang ura-ura hita di palidak-lidak ni aka kekecewaan, aka kekhawatiran. Ya memang itu memang merupakan bahagian daripada kehidupan kita. Alay boy, molo boy dope ta selesai hon marhite hapur siauta. Kenapa tidak? Bahasa pola ikon ju rohata. Bahasa pola memang ikut jolo khawatir hita. Bahasa pola ikon bobono sakita. Alay ingot maamang do tamu nakainang asaboy hita hape marsoba siyan nasa roha tu debata. Ingot maipistel tanak kiningan di Yohanes 4 ayat 24. Todido anggo debata asa aka na martangyang tu ibana patut martangyang di bagasa todi dohot hasitongan. Kanido nakiningan perubahan nama say mendalam na tabereng di tonga-tonga di percakapan Yesus dengan perempuan Samaria, buru-buru Samaria. Ro perempuan Samaria madoko dangbah di dolok gerijim do inganan parsobaun nami nina. Ro halak jauh di madok dangbah di dolok Sion di Jerusalem do inganan parsobaun natikos tarsongo nahamay tarsongo Silomon tarsongo Silomo dangbah di Ka'bah ado inganan parsobaun nasitong di sido hadirion ni debata di sido ro bohini debata dalam konteks mereka lah itu. Alhamuna kadungan sasitong na molodidokon marsoba siyan nasa roha tu debata nangit ko ning otot tado marhite ayat Yohanes 4 ayat 24. Todido anggo debata asa akan martangyang tuibana patut martangyang di bagasa todi dohot hasitungan. Lapatan na bawa inganan parsobao ni dada dibatasi holan di sada tempat B. Nakpolay ko lao behita tu Jerusaleman. Molo memang lao rohat molo nang merdalani hita tu si bahasa macam pilgrim mahita, ziarah mahita tu si. Tetapi itu bukan suatu kepatutan. Naksongo dongata ugamo na asingikan itu merupakan satu kewajiban bagi mereka yang mampu. Alay di dia do debata maringanan. Molo persea hita tu debata di bagasa Yesus. Didokon mana kiningan marhita 24 todido anggo debata asa akan martangiang tu ibana patut martangiang di bagasa todi dot hasitongan. Lapatan na molota konteskan nak kiningan topik ni mingguta ima marsoba siyan nasa roha tu debata naing dohonon na tu hita ikon hibuldo rohata marsoba tu debata jalai kon tarimangi di bagasa rohata ganup bahwa molo marsoba hita tuado pandi debata laho marpasangapon debata dui laho pasangapon guarna nabadia idui asa dina marsoba hita tu debata bataingot man manangise na marsoba di bagasan manangise na marsoba siyan nasa roha tu debata. Ini adalah janji Tuhan. Dia akan
mendapat Tuhan. Madapot tua ma ibana. Madapot las ni roha ma ibana. Songonido pakilalata di bagasan tikion. Alanong digohi todini Tuhani hita. Asa amanangise na marsoba siya nasa roha tu debata. Padaw roha ungut-ungut. Padaw roha ungut-ungut. Alay fokus sema roham. Holan marsoba tu arupan di debata. Ay ibana do na jumadiho kita. Ay ibana do na majadihon akan atinopana di asyanganon. Jala ibana do parmahan ni partodiota. Di ima di bagasan Tuhan Yesus Kristus na banobus hita di dolog Golgata. Ibana do parmahan na tibul. Ibana do parmahan na dengan roha. Ibana do na mga lehon tuhita gogo. Ibana do na mga lehon tuhita paso-paso. Asa toktong mahita marsoba tu debata Jehovah siya nasa rohata do siya nasa todita. Amen. Martanyang mahita. Debata Jehovah amanami na marhabangsa di bano agijang. Maulia tema hupasata bituho ale Tuhan. Di bagasan minggu okulion, diajari hodo hami ale Tuhan, saitong do mangaranap mataku do Pak Jehovah. On matutu ale Tuhan nahuranapi hami di bagasan ngolu nami on. Asatung hibul rohanami, asatung marsoba mahami, siyan nasa roha do siyan nasa pikiran nami. Unang manian ale Tuhan di bagasa jut ni roha hami marsoba. Unang manian ale Tuhan di bagasan hatakangon ni roha hami marsoba tu adupan munabadi. Aidang dilehoko tua tu hami. Aidang dilehoko las ni roha tu hami. Molo marsoba hami di bagasa jut ni roha. Molo marsoba hami di bagasan hatakangan ni roha nami maradupon ho. Alayali Tuhan di bagasan hibul ni roha mahami. Di bagasan las ni roha mahami. Di bagasan haporsyaw na polim mahami. Laho marsoba tu arupanmu nabadiai. Asa dapot tua hami. Asa dapot las ni roha hami. Laho madalani ngolu nami tujuluan ni arion. Tuhan Jehovah debata amanami. Utangnya ko kami matutu amang situasi anipar. Di bagasa tikyon na hurang hipas. Pamatang ni amanamion ali Tuhan. Asi maroham ali Tuhan. Tanga munalaboki mapahisarhon pamatang na ali Tuhan. Jala tanggali parsahiton siyan tonga-tonga ni amang situasi anipar ali Tuhan. Asa tung margogo ibana, jalabo ibana museng marhaladoy di tonga-tonga ni ruas di Huriam, di HKBP Jalalura Cimahion. Jalaboy ibana alituan sumehat tujuloan ni Arion, laho mangulahon akatugas na songon parmahan ibana di tonga-tonga ni ruas ni Huriami. Tuhan Jehovah debata manami. Masay gurang do tanyak konon nami di bagasan tikyon. Lumobi mayali Tuhan di bagasan obason molotung adong dope akarwas ni Huriam. Natongon marsahit di bagasan parsahiton. Jalay ko dirawat na sida di rumah sakit. Manang na di jabu. Manang na dalam tahap pemulihan ali Tuhan. Pahisar manasida ali Tuhan. Pamalum ali Tuhan. Parsahiton ni akarwas ni Huriam. Unang pasobbu na sida ali Tuhan. Hacitan hinorho ni parsahito ni. Alay ali Tuhan. Say tanggali ma saluhut na
parsahiton na niya ini ruas ni Huriam apala di bagasa tikyon posdorohanami natoktong doho ali Tuhan jongjong di bagasan ngoluna. Las dorohanami mabegetikting di bagasa tikyon ali Tuhan. Ala di palumihok kodos sahalak dana boru tu keluarga niya manglubis inang boru togator sian wekpitu. Songoni ali Tuhan di palumihok kodos sa danak boru tu keluarga niya manggultom inang boru hariadja sian wektolo. Asima roham ale Tuhan danak nang di palumehok kotu dua keluargaon ale Tuhan sai pasu-pasu maibana jala pargogoy na toras na law mangurus danak nang pinalumehom mutu dua keluargaon asa gabi danak sitiruonon di jolo nami tarlumobi di hadapanmu nabadi songoni matutu ale Tuhan nung ngahujak ko kami pegabe ruas parguru ima amang siregar inang boru sitijat sanweksia homa na marmahani na sida ale Tuhan andorang saujak ko kami na sida gabe ruas nagok homa mga jara-jari na sida jala homa ale Tuhan na jongjong di tonga-tonga ni na sida asaboy di dalani na sida ale Tuhan proses laho majupakon ruas nagok anon nasida jalaboy dengan sabar dengan tekun nasida maddohoti akaparguruon na adong di tonga-tonga ni HKBP Jalalura Cimahi songoni maale Tuhan di bagasa tikyon borhatdo ale Tuhan pungo paduan suara Galileo na niluhon niya manami padita resort padita purba tu HKBP Badung Barat asiroham ale Tuhan di bagasan tikyon naborhat na sida tu Badung Barat ima na hurang ale Tuhan parhepengon di Huriam apala di bagasa tikyon alani songon dongan nami sa porsyaon Huria HKBP Badung Barat ale Tuhan sayuka ma rohani Huriami sayuka ma rohani ruas di Huria HKBP Badung Barat ale Tuhan lau manupaki pembangunan gedung sarana prasarana di bagasa tikyon nung ngajong-jong niyan Tuhan gedung sarana prasarana ni Huriam HKBP Jalalura Cimahi alay hurang dana hami ale Tuhan tui sebahami mangalu-alu ale Tuhan soholan tuho alani ale Tuhan perpajangan tanganmu ma aka parhalado aka ruas di Huriam laho mangalului dana haporluan nig pembangunan gedung sarana prasarana ni Huriam HKBP Jalalura Cimahi. Unang marnabosa kami ale Tuhan. Alay ale Tuhan. Semangat maparhalado. Semangat ma panitia pembangunan. Semangat ma ale Tuhan. Sude ruas di Huriam. Asa bergandengan tangan kami. Laho mangalului dana nahobartu pembangunan gedung sarana prasarana di bagasa tikyon. Pasu-pasu maka ruas ni Huriam nong manupaki ale Tuhan. Leo dina sida berlipat gadda pasu-pasu mi. Asa toktong las rohana beraktivitas. Jala toktong las rohana mamuji dohot pasangapon garmo nabadieng. Songoni maale Tuhan akapelean naung pinasahat ni ruas ni Huriam di minggu-mingguon. Pelean par mingguan di pukul 7.30, 10.30, 10.30. Songoni maale Tuhan nang pelean pertangyangan. Songoni maale Tuhan pelea bulanan. Songoni ma iuran desa ale Tuhan. Songoni maale Tuhan panupakion tu pembangunan. Songoni maakarwas ni Huriam na mga leon perpuluhan na ale Tuhan.
Songoni male Tuhan ruas di uriam. Nama dalat to proposal ale Tuhan. Dohot aka pelea nasing. Nasoboy do pehuguari hami sude. Baik ucapan syukur ale Tuhan di bagasa tikion. Leho madia karuas di uriami pasu-pasu marlopi gada ale Tuhan. Tabay las ni rohani ruas di huriami. Tina mga leon peleani ali Tuhan. Jala paturu akar rejeki tu ruas di huriam di bagasa tikion. Las rohana marsobba. Las rohana mamuji dot pasangapon guarmo nabadiay. Akamanami inanami ale Tuhan pasiding nasidasian pergumulan ale Tuhan. Tutu jolma dohami ale Tuhan. Na memiliki pergumulan pribadi masing-masing. Boy di sian ayanak konami ale Tuhan di bagasa tikion. Naso apala sikop dang marumah tangga dope ale Tuhan. Mangido mahamido gomo sa sapaturu dalan ale Tuhan. Asa humato yanak konami marumah tangga molo memang nunga ditikina nasida marumah tangga molo adong tutu ale Tuhan bergumul akka amanami nanami ala so adong karejo ni anak konna di bagal satikyo leho ni ale Tuhan murado idiho asa patuduhon karejo to kagelengami asa boy nasida humatop karejo songoni nasolulus dope siya nakaparsikolan gabe holat tu si pikirannya kamanami inanami di baga sa tikyon pasiko may ale Tuhan patulus may lehon makalulusan di anak manang boru nami na marsikola di baga sa tikyon asa boy humatop na sida pasidukon sikola na ido dengan kurang dope niyan Tuhan nanang si Pangidon nami alay di botoho do isaluhu na say homa ale Tuhan na pasikoponi adong do sipata na solot dope di bagasa rohanami si Pangidon nami alani ale Tuhan mangido mahamido gomos asa lehon ma tuhami akan nahu Pangido hami di bagasan obason mga saon guarena mo Jesus Kristus martangya kami tuho amen. Amanginang ruas na hinaholongan di bagasa Jesus Kristus marede mahitasian buku ede 525 ayat sada huhut matataruhon pelian bulanat ta dohot pelean tu na paduahon Roma hita tujulo
Tadehon ma ayat 3. Sang abdi Jehovah de batata, amin haleluya. Nabona jalama mulia do Jehovah, amin haleluya. Namadi pumo buwandi de batata, amin haleluya. Natigor jalana sungguh salilina, amin haleluya. Endehon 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 amin haleluya. Tatanyakon ma peliata tu debata. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Horo haroroan ni saluhut silele nading gandot na sa uli bahasa na mauliutus. Hupasa tami masyan na nileon mi tuhami pelian nami tuho. Sa ijalo may gabi wap nausus di jelum. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasya kami pelianon. Pati buluh na rajonmu di tonga-tonga ni Huriam. Doho di Portibion. Buhay marohanami marhitete todim. Asalam tadahami godang ni silelon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nah. Sana dileon di tundiru di amataku. Osado gogoki nuri salut mataku. Upasaha Itu masuk satoku. Alea manami na di Banua Gijang, say pinorbadi amaguarmu, say Roma harajaanmu, say South Malomo ni Roham di Banua Tongon song na di Banua Gijang, Leon matuhami sadarion hanguluas siapari, se sama dosa nami song panay sanabi, di dosa ni dungon na mardosa tuhami, una kami tugitu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasad dame, jalo hamu mapasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu, jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho, jala di pasauron madamena tu todim. Amin. Horas madihita.